Ini kolam lele baru, belum ditempatin, baru di air hujanin. Ini contoh polusi nih dari air hujan langsung. Yang kita bersihkan dulu sebelum masuk benih. Ini ada 3 hari kita biarkan kena air hujan. Kita harus bersihkan dulu karena banyak polusinya. Ini bukti air hujan masih polusi. Yang akan merubah pH air jadi asam. Dan itu mengganggu kesehatan benih lele.